Moni madzulo abwino ndine Nesta the Black Teacher ndipo ndabweranso ndi update makamaka pankhani yokhuzana ndi nkhondo ya ku Iran. Update iyi ili very special. Mukumbukire bwino mbuyomu tidapangapo update pamene tidafotokoza kuti President Donald Trump atapita kukacheza ku Turkey. Pochoka kumeneko adasiya ndege imene idamunyamula kupita naye ku Turkey, ndipo adakwera ndege ina ya nyowani yomwe inabwera kudzamtenga. Nkhaniija ife tinakhulupirira kuti inali choncho, koma tsopano information yabwera imene yatutumusa anthu kwambiri. Kodi zinakhala bwanji? Tikumbukire kuti President Donald Trump anapangisa Air Force One yake ya nyowani. Iyeyi analandira ndege kuchokera ku boma lija kapena kuti dziko lija la Qatar lidapereka ndege kwa President Donald Trump, ndipo ndege imeneja idapangidwa modify kukonzedwa ndithu kuti ikhale Air Force One. Tinapanga mavidiyo tinakuonetsani pamene President Donald Trump amanyadira kuti sopano ali ndi Air Force One ya nyowani, mbendera ya America T pamene pacha. Ndiye ulendo wake opita ku Turkey, President Donald Trump anaganiza zoti auluke kupita ku Turkey pa ndege imene iyi ya nyowani, ndipo anapitadi ku Turkey pa ndege imene ya nyowani. Komatu Turkey ndi neighbor wa dziko la Iran kumene Donald Trump ndi America akuchita nkhondo. Ndiye atamaliza ulendo wake wa ku Turkey kuja kuti adzibwerera analandira intelligence kapena tinene kuti information yonena kuti Irani idachita machera ndipo President Donald Trump atha kuphedwa, ndege yake itha kukwesedwa ikamachoka mu Turkey. Pachifukwa ichi Secret Service, anthu amene amayang'ana za chitetezo cha president wa dziko la America, a Secret Service anapanga plan ndithu, ndipo plan yake inali ngati ya mu filimu James Bond movie. Zimene zinachitika ndizonena kuti anayitana Air Force yakale yomwe Donald Trump anasiya anayipangitsa retire icha, anayitana kuti ibwere. Ndipo Air Force yakale ija itabwera inanyamula anthu onse amene anali ndi President Donald Trump, kuphatikizapo nduna zaboma komanso atolankhani. President Donald Trump akamayenda mu Air Force muja amanyamulanso ndithu atolankhani amene amapanga report nkhani zokhuzana ndi president, amakwera nawo mu ndege muja. Ndiye mumvetsetse pamenepo ndege Air Force One yakale ija itabwera inawanyamula atolankhaniwa, idawanyamula ena onse kwakweza mu Air Force One ija. President Donald Trump so ananyamuka pa magalimoto kupita ku airport kukhala ngati akukalowa nawo mu Air Force One ija, koma anapezeka kuti sanakwere nawo Air Force One ija. Anazembesedwa kulowesedwa mu galimoto ina ndi kupita ku ndege ina yosadziwika, ndege yaying'ono, anakwera ndege imeneyo. Ndipo Air Force One inanyamuka, atolankhani aja nkumaona ngati kuti akwera ndege Air Force One limodzi ndi President Donald Trump ali mu rumu yake ali mmenemo. Anduna zake zinanso anthu amene amanzungulira sanadziwe kuti president sadakwere nawo, amati president wakwera ali mu rumu yake ali mmenemo. Ndipo ndege ija inanyamuka nkumapita ku America kubwerera kumudzi. Ina yomwe anabwera nayo nyowani ijaso inanyamuka kumene kuja ulendo yopanda anthu kupita ku base ya America ku Europe. Koma President Donald Trump sanali mu ndege zonsezi ziwirizi. Iye adakwera ndege ina yapadera yomwe inamtenga kumene kuja ndi kupita naye ku America. So pano zonsezi sizinaululidwe chifukwa chani? Sizinaululidwe chifukwa zikanaululidwa ndiye kuti President Donald Trump ndi America akanaoneka ngati kuti ayaluka, kuti anali ndi mantha, kuti amaopa. Ndiye nkhani inangopangidwa report kuti President Donald Trump sanakwere Air Force One ya nyowani ija, pobwerera akwera Air Force One yakale. Koma chilungamo chinali choti mu Air Force One yakale ija president wa sadakwereso yayi. Yedu nkhani imene isopano yatuluka, Secret Service adawulula mmene zinakhalira. Ndipo President Donald Trump wapya mtima ndithu, walusa ndithu, akutumiza ma message onena kuti kuopseza dziko la Iran chifukwa information yomwe yatuluka ndiyonena kuti Irani idakonzadi ndithu machera amenewa, ndipo Irani ikusakasaka President Donald Trump. Tikumbukire kuti Irani ndi President Donald Trump udani unayamba term yake yoyamba ija. Term yake yoyamba ija President Donald Trump adapanga order asilikali kuti apange assassinate mkulu wina wa security wa ku Iran. Mukumbukira bwino za mkulu ochedwa Suleimana adaphedwa ndithu ali ku Iran komweko, ndipo amene adamutenga amene adampeza anali asilikali America, anatumiza drone yomwe idakamupha Suleimana. And drone imeneyo inampeza iyeyi akupita ku Iraq, ndipo drone imene idakampeza kumene kutitu. Kuchokera nthawi imeneyo Irani idapanga pledge kuti ikufuna ipange assassinate Donald Trump kapena Secretary of State wake kapena security advisor wankulu amene amayendesa zimene zizi. Nthawi imeneyo kunali John Bolton. Ngati mukumbukira, John Bolton anayikidwa ndithu kuti nayenso akufunidwa ndi dziko la Iran moti amapasidwa chitetezo cha padera. Paka Donald Trump anachoka term yake yamba ichakuta ndikubweranso apa term yachiwiri. Term yachiwiri olo zitachitika zija zomwe anamponya
anthu akufuna kumuombera. Mukumbukire bwino chisankho chisanachitike nthawi imeneja anthuso amaganiza kuti mwina ndi Iran yomwe inatuma munthu amene uja kuti apange aphe Donald Trump. Ndiye izi zangotsindikizisano kuti Iran ija ikumfunadi Donald Trump, zitha kumpatsa mantha komanso zitha kumpangano kuti ayambe kupanga zinthuno zovuta kwambiri. Iyi ndi nkhani yomwe yachitika, mwina mwayimva ma media ena ndi ena. Ine ndangofuna ndikufotokozereni ndikutambasulireni. Ndine Nesta the Black Teacher. Madzulo abwino.